Мукьвара хайи чӀалан лексикадин месэлайриз талукьарна кьиле фейи илимдинни тежрибадин вад лагьай конференцияди вичин кӀвалах алай гьафтеда давамар хъувуна. Февралдин эхиримжи юкъуз Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин ва Кьулан СтӀалрин юкьван школайра хайи чӀал ахтармишунин гьерекатар секцийра тухвана. Конференциядин кьилин тема «Лезги чӀал: хуьн ва гегьеншарунин рекьер» ачухиз райондин образованидин хилен тежрибалу пешекарар, дидед чӀалан лап хъсан муаллимар райондин саки вири школайрай атанвай. Секцийрин кӀвалах райондин образованидин управленидин информационно-методический центрдин пешекаррин къаюмвилик кваз кьиле фена. Сифтедай чӀалан пешекарри ахтармишзавай месэла секцийра докладар кӀелунилай башламишна. Лезги чӀалан лексикада гьалтзавай са жерге суалар веревирд авуна. Идахъ галаз сад хьиз, еке тежриба авай муаллимри кьве школадани лезги чӀалан литературадай ва грамматикадай ачух тарсар тухвана. Мярекатда школайрин аялрини иштиракна. Абуру школайрин мугьманриз лезги шииратдин арифдаррин чӀалар кӀелна. Чи секционный занятиедиз атанва и патан Кьасумхуьруьн кьве школадин, Алкадар, вот, Сардаркент, Куркентский, ва, вот, это, Зизик, КӀарчагъ, вот, Шихикент, и школайрин муаллимар. Ва чи планда гьикӀ къалурнаватӀа, чна чи секционный кӀвалах гьакӀа кьилени тухуда. Ава чаз рахазвай докладчикар, гьакӀ выступающияр, ва и ахъайда чаз и мярекат и Кьасумхуьруьн сад лагьай школадин учительди ва кьве гаф гузва чна кьве аялдизни. Квез куь кӀвалахда еке агалкьунар хьурай, куь аялрихъ хъсан чирвилер хьурай, ва чи чӀал дериндай чирна кӀанзава, вот, гьадаз куьне куь тарсара ишлемиш тийизвай гзаф ихьтин гафар, направленияр ава ва гьабуруз гзаф фикир це. Гьавиляй квез чи тӀалабунни я, чӀал хъсандиз хуьн патал, чӀал хъсандиз арадал атун патал, гьадахъ яргъи лагьана уьмуьр хьун патал гьам дериндай чир хьана кӀанзава. Виридаз малум тирвал, къе чун конференциядин тема давамардай секционный кӀвалахдиз гьазур хьанва. Къе чи алай темани лезги чӀалан лексика хуьн ва ам хуьн паталди гьарда вичикай жедай кӀвалах гьи къайдада кьиле фена кӀандатӀа, гьам къалурун я. Къе зани къачунва са тема. Гьелбетда, лексикадин тема лап гзаф гегьенш тема я. А дуьз лагьайтӀа, зун акъвазнава гьадан са хилел: урус чӀални лезги чӀал къуьн-къуьневаз фин. Вучиз за и тема хкянава лагьана хьайитӀа, квез виридаз чизва, лексика им чи лезги чӀала авай кьван гафар вири санлай я. Амма са хсуси лезги чӀалан гафарикай чаз чӀал жезвач. Чаз гзаф маса чӀаларай къачур гафарни ава. А кьилди къачуртӀа, урус чӀалай, са шакни алач, гзаф гафар къачунва. Чун гзаф-гзаф гьалтзава урус чӀаланни лезги чӀаларин гафарал. Урус чӀала авай гафар лезги чӀала чна ишлемишдай дуьшуьшарни ава чарасуз, а бязи дуьшуьшра лезги чӀала гьадаз баян гудай гаф аваз, урус чӀалан гафар ишлемишдай дуьшуьшра чна гьадан вилик пад кьаз алахънава. Гьахьтин бязи месэлайрал акъвазнава къе зун, таниш жеда чун. Инал газетдиз акъатнавай зи дидед чӀал, хайи чӀал, ругуд лагьай классдин аялди, чи хуьруьн Шихрагимова Гуьлуьмагъади гьихьтин бязи ихьтин мисалар гъанватӀа вичин уьмуьрда, вичин рикӀел аламай гафар, лезги чӀалан ихтилатар, халис уьмуьрда са еке сочинение ава, яратмишунин кӀвалах ава, гьадан бязи ихьтин чкайрални чун акъвазда, чна квехъ галаз чи кӀвалах давамарда. Гьелбетда, Гуьзел Алиевна лагьай хьиз, Чаз лексикадал гзаф акъвазна кӀанзава чун лезги чӀалан литературадин муаллимар яз. Чна лезги чӀалаз гзаф фикир гана кӀанзава. Лезги чӀал гзаф четиндиз къвез аялриз. Гьикьван чна алахъайтӀани, гьикьван гьам лезги деринриз вегьиз алахъайтӀани, аялар мад элкъвез гьа урус чӀалаз физва. Гьада дуьз тема къачуна къе, гьа зун рази я гьадал. Гьа лезги чӀални урус чӀал сад-садахъ галаз гьикӀ къвезватӀа, гьам чна гьикӀ лезги чӀалаз гзаф фикир гана кӀанзаватӀа, гьада аялриз гзаф желб авуна кӀанда аялар. Ингье чна лугьузвай хьиз, Нариман Шамсудиновича лагьай хьиз, чазни айиб хьана гьам. Аялри хъсандиз шиирар кӀелзава, аялри кӀелдайла биалсес дуьз лугьузвач. Гьакьван чун алахъзава гъвечӀи чӀавалай, чна мадни тӀалабзава гъвечӀи муаллимривай, гъвечӀи классрин, начальный классрин муаллимривай тӀалабзава, гьа аялар гьакӀ вердишрин. ЧӀехи классриз акъатайла, аялдивай сакӀани чун акьван алахъайтӀани гьа гаф лугьуз жезвач. КӀвал лугьудайла кӀвал лугьуз алахъзава. Гьадаз гзаф фикир гун гьа и муаллимрини, гьа гъвечӀи муаллимрини. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалав аламат гва. Гьатун патал и ашкъ чанда, вун адан цӀу кана кӀанда. Ваз хайи чӀал кӀан хьухь, зи хва, ви диде хьиз на хуьх, зи хва. КьатӀутӀ вуна адан сесер, ийидайвал рикӀиз эсер. Кьу къегьалвал ви лишан я. КӀу кӀвалелай ви хизан я. Гьу гьунарар чи бубайрин. Хъу мехъерар чи убайрин. Хьу хьайи я чи дигеда авай. Чи чӀал я чи меце авай. ТӀу тӀалар я чна чӀугур. Къу къеле я Шагьдагъ лугьур. Уь уьмуьр чи чаз гъуцарин пай. Гъу гъвар я чи руьгьдихъ галай. ЦӀу цӀай я чи рикӀе авай. ПӀу пӀир я чи ватан лагьай. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах, тарифарин ваз дуст, гьакӀ мидяй хьайи гафар ква вак. Пела лезгийрин, берсерин, гьам индусрин, эрмерин, туьрк, араб, мадни урусрин, вири гафар цӀурурна, вун сагъ ама, лезги чилин кьил тик я, Шагьдагъ ама. Дидед чӀал, зи хайи чӀал гуьлуьшан, адан мана дерин я, заз дуьньяда виридалай дидедин чӀал ширин я. Вичин хайи хуьр уба кьабул хьана етимдиз, такӀан жени дидед чӀал виждан авай итимдиз. Айнар Султанова, «Зун лезги я». Зун лезги я, Шалбуз дагъдин шим я зун. Зун лезги я, агъсакъалрин ким я зун. Зун лезги я, дерин фикир авай руш. Зун лезги я, садахъайни кичӀе туш. Зун лезги я, зун лезги я, Шарвилидин хтул я. Зун лезги я, къагьриманрин птул я. Зун лезги я, гьуьрметзава весийриз. Зун лезги я, куьмекзава несилриз. Зун лезги я, Лезгистан зи лувар я. Зун лезги я, халкьдин садвал сувар я. Зун лезги я, зун лезги я, ашукь я зун, зари я. Зун лезги я, женгчи хьунал рази я. Зун лезги я, гьина зун хьайитӀани. Зун лезги я, цӀай туна кайитӀани. Зун лезги я, таби тахьай ханариз. Зун лезги я, элкъвез гьазур къенериз. Абдул Фетягь, «Зи лезги чӀал». Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Ша, агат куьн адан къулав, ам са рагъ хьиз чим я. Адахъ ахьтин нурар гала, кьуркьушум рагъ цӀурурдай. Гафар, хци турар ава, шумуд тарих чӀугурдай. Кьуьзуь буба, атӀуз, атӀуз, игьтиятдив рахада. Квевай жеда Шагьдагъ кьатӀуз, Шалбуз дагъ квез аквада. Жегьилдин гаф гуьнедай къвез, къузадай тӀуз хъфидай, лезги чӀалан бинедай квез эверда чин экуьда. Дидедин гаф, никӀедин чим гьар гафуник акахьна, агакьда вал чуьнгуьрдин сим, сесер физвай авахьна. Зи лезги чӀал, Эминан мез, Сулейманан мярекат, Тагьиранни рикӀин терез, Алибеган гьерекат, Саидан тӀал, Гьамидан кал, Нуридинан дамах тир, Алидинни ивидин къал, КӀири буба чахмах тир. Гимишдай я ви гьар са гаф, са къизил я келима, чилел чӀалар алаз гзаф, артух я ви илимар. Чаз малум хьайивал, цӀинин йисан вад лагьай илимдинни тежрибадин конференциядин нетижаяр, секцийра ахтармишна къалурнавай теклифар умумиламишна махсус са кӀватӀалда чапна акъудда.